Andrei, aasta suunamudija, mida sa siis selle aastal teistest paremini mudisid? Või keda? Ma ei tea, ma selles ma ise ennast nagu suunamudijaks ei pea. Mulle see sõna üldse nagu väga ei meeldi, aga ma ei tea, ma arvan ikkagi need videod ja kõik, kes neid videosi vaatavad ja toetavad ja jälgivad, need tegid selle töö ära ja hääletasid ja ilmselt kuidagi niimoodi läks. Kui see suunamudija ei ole, siis peate auhinna tagasi viima ju? Jah, ma arvan, ma annaks hea meelega tagasi. Kellele sa annaksid selle? No tegelikult need suunamudijad on päris palju, vaata siin. Kus minu Robin läks, ta on ka nüüd suunamudija, annaks talle ära vaata. Miks talle siin teisigi? Kui sa ütled, et suunamudija on sõimu sõna, siis see on väga imelik, et sa tahad seda kellelegi teisele nüüd anda. Ei, no Robinil ikka võib see anda, kui sõimu sõna. Ei, tegelikult, ta ei ole sõimu sõna, lihtsalt nagu, ma ei tea, mulle lihtsalt ei meeldi kuidagi see, nagu see, kuidas nagu presenteeritakse seda võibolla ja kuidas, mis nagu maine sellel on, aga võibolla kuidagi aastatega läheb paremaks. Eks see oligi, et ega YouTuber ka ei olnud ju olla populaarne. Võibolla 3 aastat tagasi, et kõik olid mingi haa, sa oled see YouTuber, aga nüüd on nagu see, et sa oled see YouTuber, et asja oled muutunud. Järgmine on kindlasti TikTok selle jaoks, et kui praegu ütled, et ma olen TikToker, siis on mingi millegi sa tegeled, aga võibolla paari aasta pärast on see jällegi vastupidine. Kas su ema mõistab, mis töö see selline on või mõtleb, et noh, vähemalt ta tegeleb muusikaga ka? Jaa, selles suhtes ta ikkagi näeb, et seal on nagu reaalne mingi väljund ja inimesed jälgivad ja saab elatist teenida sellega ja eks selles mõttes, noh, see on põhiline ja sellega ta on rahul ja ma arvan, et lõpuks ma olen pärast siis 5 aastat talle selgiks teinud, et millega ma ikkagi tegelen. Ma avastasin sellise asja, et Jõgevalt on pärit Anita Sibul, Artur Rehi ja sina ja te olete kõik käinud ühes koolis ka vist. Kas Jõgeval... Sina ka, jah. Mina ei tea midagi. Aga kas Jõgeval on mingit kummalist sorti vesi või miks sealt nii suur ülekaal siis tuleb? Ma ei tea, selles on minu nagu Anita osas, ma ei oska midagi öelda, sest ma mäletan teda, kui... Jällegi hea klikki materjal sulle, aga ma mäletan teda, et ta oli koolis kõige vaiksem inimene nagu üldse. Ja see ma alles gümnaasiumis panin tähele, et ta nagu tegeleb YouTube ja kõige selle asjaga. Ta tegeleb, jah. Jaa, just. Ta tegeleb, jah. See on Andreiso. Ma olen Andreiso Vaakini fan juba from day one, jah. Vaatan ta videosi, vaatan, kommenteerin live, sa ei vasta kunagi, aga ma kommenteerin live, ma olen nagu day one. Eks sa ära tõusid? Mis toimub? Räägi see vaakin. Oota, Andrei peaks võla mulle ära maksma. Ei tea. Ka veel, on vend. Igal pool tuleb mulle ära tõusnud võlgades. Ma olen mees ja auin maha ja maksa võlad ära, siis vaatab edasi. Ei tea, palju sa väärt oleks. Mille eest sa Martile võlgu oled siis nüüd? Ma kunagi laenesin ta vesipiipu ja nüüd ta taab seda tagasi. Nüüd see vesipiipu laenas. Jah, see vesipiip on meil juba kadunud 2-3 aastat. Kuula! Ja see vesipiip pärandati põlvest põlven, et see ei ole odav asi. See on mu vanaisa nagu pärandus. Ma sain aru, et teile pidi olema nüüd kuum teid seal ühe tütar lapsega. Vesipiip? Jah, ei ma tean. Vanaisa pärandus jääb. Tuli ajast, kes edasi tuli ajast. Ja põlvest põlve sa kaotad ära ja ei maksa kinni ka. Kes ära kaotab, mis ta rääkib midagi? Kus see on? Minu käes. Tähesta. Ma lähen minema, miks ma ütlesin su intervjuud segan? Ma lähen minema, keegi isegi teab. Ei. Ma tahtsin küsida, kas Andrei mõne halva video on ka teinud kunagi? Kus juures see vahepeal läks lapp ära tal, on ju. Aga vaata siis, kui rannama, et mingid teemad lõppesid ära, siis korra oli igav. Ma olin mingi Andrei, mida sa teed? Aga ta tuli tagasi kõvemana ja pare. See vali mind oli päris hea osa, ma täega naarsin. Ja see oli 40 minti pikk ja ma olen nagu see... Mis sa arvad, et... Ma olen Gen Z, ma ei ole nagu pika. Mis sa arvad, et ainult rannama ja ongi see, mida saabki reaktida? Ainuke asi, mis eksisteerib? Ja mis mind ajab närvi, väh? Mina olen rannama ja OG fan, vaata. Ja siis ta teeb ilma minuta reakti. The fuck you think you are, nagu. See peab isegi pole kutsum mind. Peaksin kutsuma, aga enam rannama ei tule. Tuleb sügisel, kuidas sa ei tea? Vana, ma räägin, mina olen kõige korsis, ma tean, mis toimub. Super, sa tuleb rannama ja tuleb. Plus veel 2 lisa mingi suhtesaadet. Meil on kontenti rohkem kui küll. Ma ootan kõne, et sa teab mu numbrit. Kui ei tea, googelda, leiad. Ta teeme niimoodi. No selge, kas sul esmaspäeval töö ka on alles veel pärast seda infot või? Kuuled,
googelda. Ei ärge maaga sõista. Ühesõnaga. Mul on tööta rohkem kui muda, eks ole? No. Uudo Sepp on ju. Lep, lep, lep. Uudo Sepp. Teadki, miks ta on kuulus? Siis mina ütlesin. Ma tegin stoori, et sellest vennast saab kuulus enda. Näe, saigi. Eks siis tegelikult sina oled... Sina oled Star sina, Hunter, ei, vaata. Sina oled see õige suuna muidu jääna. Ma minu arust ka, aga mida domineerita, sest et on black ball. Okei, palun lõigake välja, kõige ma olen niuke siin. Ma olen pudani mumme ära joond juba, ma ei tea, millest olen. Ei, tegelikult... This is a ei, reaalselt tegelikult Andrei väärib seda auinda täiega, sest et ta tõesti nagu sa mudisid suunda väga pihe. See mudis suunda ja ta videod on head. Ja minu lemmik, tead, mis minu lemmik video oli vä? Justinist ikkagi. Ja see oli kõige parem. Sa said ise ka vastu päide jalgu selle eest, mis sa seal ise korraldasid. Ja teate, sinu video oli hea, aga mina olin ebaõiglane. See on alati nii, mina olen halb, aga Andrei video oli hea. Andrei video oli hea, aga mina olin nõme. See on alati nii. Kas sa Martin Helmega oled ka juttu rääkinud täna? Ta on siin. Ma olen eemal hoidnud igaks juhuks. Tahab mind riigist välja veel saata äkki. Mis siin toimub? No lähme siis kõik, ma ei tea. Võta oma muna kaasa. Ma olen liiga palju muna. Ma olen liiga palju mumme joond. See ole sponsor, et ma olen isegi ostud kõik need pudelid. Ja vaadake, milline ma olen. No mis tasuta kontenti sa sky.ee-le teed? Tere, ma olen neile teinud nii palju. Okei, ma mingi et sain raha ka, kes ma tuin ära. Ikka tegin kontenti edasi teile. Ja peaks, ma saadan arve teile. Ärge ei, saad aru. Teinega ma räägin ära, et ma saadan arve. Kui Vaidol on mingi probleem, las eristab mulle. Mis arve? Sinu laps sündis meie eetris praktiliselt. Mis teie eetris? Kristina, kas see vaakin? Nüüd me suudleme. Ma räägin lõpuks nüüd, et see vaakini intervjuusse tulla. Ma lõpuks suudleme. Näe, Brigitte juuba. Mis siin toimub lihtsalt? Sa oled nii alustaga. Ma saan lõpuks juua, aitäh. Jaa. Miks me kõik nii. See vaakini video intervjuud lihtsalt hijackivad või intekat lihtsalt? Kus see küsimus oli? Te tead, miks sa seda aasta suuna mudi ja me tahaks sinu nagu. Me ründeme sind. Me võtsime Brigittelt ära selle auina. Kõik see musi, suva. Ta lubasid, kui sa saad influenceriks. See on tead! Nii, Andrei otsib uusi vanemaid. Tegid musi. See läheb ajalõkku. No kuidas mu huuled meeldisid siis? Oota, olid pehmed või? Muidugi. See eetris saada nüüd kinnitust. Teeme Rannamaa Erekti koos või tee? Ma saan kaineks. Mis asja me teeme? Rannamaa Erekti koos. Ma saan kaineks, siis teeme. Saad kaineks või? Lõpetage ära. Ma olen mother. Nii, oota, rääki. Mis küsimus oli? Küsimus vaste. Miks Andrei ei saanud aasta seksikama mehe tiitlit? Vist aasta intervjuus. Aasta seksikam mees või? See on kindlasti Andrei see vaakin. You're welcome. Pool palka Andrei, mulle. Andrei, miks on naist ei ole täna kaasas? Väga hea, et ole, mina olen siin ju. Ja sellepärast me võtnudki, et sa saaksid võtan siin minu kallana. Võtan kontsad ära, siis me võime sebida. Jah. Kattis. Oota, aga mis su turvamehes sai? Oled sa tema juba ära kaotanud? Turvamees, mul on Robin täna kaasas. Selles mõttes tänud. Robin juba tuli minu ongi, ärge mõnitage, palun neid turvamehi ausa, ma ei suuda. Tänud, et sa kirjutasid sellest, et mul on turvamees. Nüüd Brigitte võttis ka julgelt nagu minu järgi vaata. Aga kas me tegime mosi selle siin tervas? Kuule, et Andrei, kas sa pühakale tuled või? Meil on seal ka turvamees. Pühakale tuled või? Aga ei. Selles suhtes, et ma ütlen kohe, ma palun tee sellest ka artikkel, on ju, et mul ei ole turvameest. Ma olen nii palju puid selle pärast saanud, et ala, kes mina olen, et ma turvame endale võtan. Tegelikult mul ei ole turvameest, aga juis. Brigitte võitas päris tõsiselt seda asja. Mul küll on, mis sa vaenad, et suba raha turvameest võtta. Ta on võlgu, ta ei saa, tal on raskesti. Ma olen vesipiibu. Lähme teeme enmusi, Andrei, nii hea tuuled olid. Kuule, jah, palun teile siis intervju eest ja ellame. Ja. Irene, võta kokku ennast ja maksa arve ära. Ciao, love you. Ei, aga see musi oli lahja, seda huulepulga jälge ei olnud. Mis asja? Huulepulga jälge olnud hea ja mina. Ei olnud, no see on hea huulepulk. Kurat, ei jää nii, et mina tahan ja tema ei taha. Selle pildiga ma pole okei. Sai küll. See ei jäänud kaamera peal, on ju? Sealt oli ka. Ma ei tea, vist ikka jäi. Ei jää! Lõpetage ära kohe. Mis on viga on? Mis mul on? Kurat, sul on endal mees olemas ju, ei või? Mul on mehi maa ja ilm. Aga ikkagi, kuidas... Ma ei räägi rohkem. Need on uus piif, no. Ta on mingi bussi lihtsalt.
selge, suund on nüüd siis korralikult muditud. Ma loodan, et te õhtu jätkub mudides eraldi ja koos ja nii edasi. Ma arvasin, et sa oled see inimene, kes ei löö risti ette. Mis sa mingi kusekas oled? YouTube'is julged kõikidele puid alla panna. Kui on natuke musi-musi, on mingi, oi, mul on kohe mingi, kõik on nädamajas. Sa peaks olema see mees, kes läheb, kui ma ütlen, ma olen valmis. Sa tuled, sa ründamid, ma olen selili siin murus. Nüüd tuleb uus reakti video sellel samal intervjuul Andrei kanalile. Ma reaktin ise, ma teen ise videot alle kanalile selle asja peale. Mulle ka ei, show oli super ja ma jäin üli rahule, tõsiselt. Koiduga oli nii kõva. Keegi ei küsinud, Brigitte. Ma ise küsisin. Harju ära, me oleme varsti suhtes. Ise vastab lihtsalt.